Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Аусура азин змада? Аԥсны амиграциатә маҵзура Гәдоуҭа ақалақь аҿы агәаҭара мҩаԥнагеит. Аԥсилаа рбашхада? Иури Воронов игәалашәара иазку анаукатә семинар мҩаԥысит Ҵабал. Имаҷума 60, аԥсуа поет-апрозаик Игорь Хәарцкиа ииубилеи азгәарҭеит. Декабр мза 16 рзы Аҟәа имҩаԥысуеит Евразиатәи аинтеграциатә процессқәа инарымаданы Аԥсны астратегиатә ҿиара иазку жәларбжьаратәи афорум. Апленартә еилатәара мҩаԥгахоит аминистрцәа реилазаара аконференц-зал аҿы. Афорум иалахәу рахь ааԥхьара ҟарҵоит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымбеи, арегионалтә економикатә интеграциа азҵаарақәа рзы Урыстәыла Ахада иабжьгаҩ Сергеи Глазиеви. Афорум аҿы ажәахә ҟаиҵоит астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр адиректор Олег Домениа. Аекономикатә ҭҵаарадыррақәа рдоктор Заур Шьалашьаа иажәахә азкуп аԥсуа-урыстәыла економикатә еиҩызара иахьатәи аҭагылазаашьеи аперспективақәеи. Афорум аҿы иӡыргахоит Аԥсны 2025 шықәсанӡа асоциал-економикатә ҿиара астратегиа. Иахьа амилициа аусзуҩцәа Дранда иҟоу абаандаҩцәа раанкыларҭаҿы аоперативтә уснагӡатәқәа мҩаԥыргеит. Аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба инапхгарала имҩаԥган акамерақәа ргәаҭара. Убри аан иаарԥшын абаандцәа ирымазарц иҟамло хыԥхьаӡара рацәала амаҭәарқәа. Аминистр зегьы ргәы рҽаниҵеит абаандцәа ахьҭаку аҭыԥқәа рҿы лассы-лассы ишымҩаԥгалахо абас еиԥш иҟоу аоперативтә гәаҭарақәа. Амилициа аполковник Руслан Џьелиа Дранда иҟоу зус ҭырҵаауа раанкыларҭа аиҳабы агәаҭарақәа рымҩаԥгара дцонаҵы имаҵура аҟынтәи ихы дақәиҭтәуп. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Леонид Ӡаԥшьба идҵала аамҭалатәи аанкыларҭа аиҳабы инапынҵақәа рынагӡаҩыс дҟаҵоуп амилициа аполковник Ҭемыр Шьыкырба. Иҭакыз даныбналоз аамҭазы змаҵуратә уалԥшьақәа назыгӡози аамҭалатәи аҭакырҭа анапхгареи рганахьала амаҵуратә ҭҵаарақәа ирыцҵоуп. Абри атәы аанацҳауеит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура. Аԥсны амиграциатә маҵзура аҵыхәтәантәи амшқәа рзы русура еиӷьыртәеит ҳреспубликаҿы иҟоу аусгьы зуа атәым ҳәынҭқаррақәа ртәылауаа раарԥшразы. Урҭ Аԥсны рыҟазаара аҳәынҭқарра азакәанԥҵара ахьынӡақәшәо еилыркаауеит лассы-лассы ари амаҵзура аусзуҩцәа имҩаԥырго агәаҭарақәа раан. Абри атема иазкуп Гәдоуҭа ақалақь аҟны ҳкорреспондентцәа иҟарҵаз анҵамҭа. Ҳҳәынҭқарра егьырҭ ақалақьқәеи араионқәеи рҿы еиԥш, иахьа Гәдоуҭагьы ирацәоуп уаанӡатәи СССР республикақәа рыҟнытә ауааԥсыра. Урҭ еиҳарак уаҩы ибоит аргыларақәа рҟны. Дара абраҟа рыҟазаара аҳәынҭқарра азакәанԥҵара иахьынӡақәшәо еилыркаауан амиграциатә маҵзура аусзуҩцәа иахьа Гәдоуҭа ақалақь аҟны. Ари ареид ихала ирхәт аҳәынҭқарра амиграциатә маҵзура аиҳабы Алықьса Аџьынџьал. Иахьа Гәдоуҭа ҳааит. Ҳаззааиз хықәкыс иҳамоу ҳәа ишәасҳәар исҭаху убриоуп, агәаҭарақәа мҩаԥаҳгоит. Аԥсны, ишыжәдыруа еиԥш, атәым ҳәынҭқарра аҟынтәи ирацәаны иаауеит аусура зҭаху ауаа. Аусура иахьааиуа урҭ ирыҭатәуп ашәҟәы, ашәҟәы иҭагалатәуп, ашәахтә ршәозароуп. Уи адагьы, дара ашәахтә иршәо адагьы, уи адагьы ргәабзиара аԥхьа зегь раԥхьа иргыланы ргәабзиара гәаҳҭоит. Аҳәынҭқарра амиграциатә маҵзура аиҳабы игәаанагарала, ҳреспубликаҿы иаԥҵоу аиммиграциатә маҵзурақәа русура еиӷьыртәыроуп, ииашаҵәҟьаны иахьа Аԥсны заҟаҩы уаа ҳәаанырцәынтә аус зуа рхыԥхьаӡара ашьақәыргылароуп. Иара убри азы Урыстәылеи Аԥсни еимаздо аҳәаа аҟны иаԥҵатәуп амаҵзура ҷыда. Аргылара иаҿу аҷкәынцәа аиҳабацәа, наҟынтәи иаауа ауаа, аусуцәа здызкыло, дара рхаҭагьы убырҭгьы рыцԥхьаӡа, заҟаҩы ыҟоу рыцԥхьаӡа ашәахтә рхыршәаауазароуп. Уажәы аобиектқәа ҩба гәаҳҭеит, аҩыџьарагьы аилагарақәа ыҟоуп. Араионқәа рмиграциатә маҵзурақәа русураҿы активра шаадырԥшуагьы аусбарҭа аиҳабы дазааҭгылеит ирымоу апроблемақәагьы. Араион ахадара аҳәара ҟасҵоит. Иҟалозар, ҩба-ҩба уада роуп иаҭаху. Аҷкәынцәа ус зуа абри Гәдоуҭа араионгьы, Гагра араионгьы 10-10-ҩык ыҟоуп. Арагьы 10-ҩык, уагьы Очамчырагьы 10-ҩык. Абарҭ 10-ҩык ирызхаша, аус ахьыруша, инеидтәаланы иахьеицәажәаша, шьжьымҭанла иахьымҩаԥыргаша, аус ируша, иҟарҵаша, иахьымҩаԥыргаша амиграциатә маҵзура Аԥсны даара иаҭахуп. Ас еиԥш иҟоу ареидқәа мҩаԥгалахоит лассы-лассы ҳреспублика араионқәа зегьы рҟны. Енвер Аџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Сынтәатәи ашықәс азы Риҵатәи амилаҭтә ҳәырԥсарреи Афон Ҿыцтәи аҳаԥеи рахь инеиз атуристцәа рхыԥхьаӡара акыр ирацәоуп. Уи иабзоураны иаланагалаз аԥара ахәҭакахьала рхы иадырхәеит арҭ атуристтә обиектқәа рҭаара арманшәаларазы. Аԥсабара иаԥнаҵаз аҭыԥ ссирқәа ируакуп Риҵатәи амилаҭтә реликттә парк. Араҟа узыршанхо аӡиақәа ҩба рымацара ракәӡам. Аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи убасгьы рыбла хыркуеит ашьхақәа, ашәаԥыџьаԥ. Аԥсабара аиқәырхара, Риҵа иаҭаауа аҭагылазаашьа маншәалақәа рзаԥҵароуп хықәкыс ирымоу апарк анапхгара. Ирҭиуа абилеҭқәа ирыҭныҵуа аԥарала иҟарҵоит амҩақәа, идырӷәӷәоит аӡиас ахықә. Имаҷым иҟаҵоу егьырҭ аусқәагьы. Сынтәа аԥхын аӡиа Риҵа ашҟа ихалаз аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи рхыԥхьаӡара маҷмызт. Уи иабзоураны абиуџьет иаланагалеит аԥара. За этот год Рицинский парк посетило где-то 560 тысяч посетителей было в парке у нас. Значит, если взять сравнительную такую характеристику, то это за 12-й, 13-й, 14-й год и половина 11-го года. То есть за 3,5 года столько посетила Рицинский парк, сколько посетила в этом году за один год наш Рицинский парк. Мы, конечно, ощутимую помощь оказали республиканскому бюджету, местному бюджету. Это порядка более 92 миллионов рублей. Более того, Рицинский парк взял на себя все берегоукрепительные работы по дороге, вот республиканской дороге, это где-то 58 миллионов. Мы также провели работы, вот они на стадии завершения. Очень много работ проведено по благоустройству, потому чтобы сделать такой, знаете, национальный дух, внести в наш национальный парк, потому что мы понимаем, Рицинский парк — это национальный парк, он должен... Визитная карточка. Да, это визитная карточка нашей Абхазии. И хотелось бы, чтобы, посетив Рицинский парк, чувствовали вот национальный абхазский национальный дух. Мы стараемся, для этого работают и художники, для этого работают различные специалисты в области ландшафта. Я думаю, тоже неплохая работа в этой области у нас проведена. Мы хотим, чтобы наш Рицинский парк посещали ежедневно, круглогодично. Все предпосылки для этого и есть. Мы покупаем, мы уже купили несколько тракторов, технику, сейчас новый трактор привозим, мы будем чистить дорогу. И хотим, чтобы нашу зимнюю Рицу, зимнюю сказку увидели все. В этом году очень много людей, особенно из России, побывало на Уатхаре, там очень красиво. Ну, не знаю, если у нас получится, вот мы сейчас снегоход приобрели, там очень, зимой тоже очень красиво. Для этого, конечно, и с дорогой надо, и с мостами там определиться, но мы потихоньку готовимся, готовимся, чтобы наш национальный парк был очень уютным, привлекательным для гостей. Иааидкылан Аԥснытәи аԥсшьарҭақәа ирыбзоураны абиуџьет иаланагало аԥара маҷӡам. Аԥснытәи аҭыԥ ссирқәа ируакуп Гиви Смыр ииԥшааз 1975 шықәса рзыҳәан иаадыртыз Афон Ҿыцтәи аҳаԥы. Есышықәса аԥхынразы мышкы иара иаҭаауа аныҟәаҩцәеи аԥсшьаҩцәеи рхыԥхьаӡара 3000-ҩык рҟынӡа инаӡоит. Гиви Смыр Афон Ҿыцтәи аҳаԥы шыҟаз адунеи иаирдырит 1961 шықәса рзы. Иара иоуп аҳаԥы зыԥшааз. Анаҩс 14 шықәса аҭаххеит адгьыл аҵан иҟаз алакә лашарбага ауаа ҭаланы ирбо аинфраструктура ашьақәыргылара. 45 шықәса ирылагӡаны Афонтәи аҳаԥы рбахьеит миллионҩыла аԥсшьаҩцәеи аныҟәаҩцәеи. Аҳаԥ иаҵанакуа акомплекс еиҳабыс дамоуп иара зыԥшааз асахьаҭыхҩы, Аԥсны афырхаҵа Гиви Смыр. Иара иажәақәа рыла, сынтәагьы аҳаԥ иҭалаз рхыԥхьаӡара маҷҩым. Итоги этого года очень хорошие, скажем так, но помимо всего этого, это был своего рода мониторинг, то есть тот самый объём гостей, который приняла пещера, дала нам, значит, возможность оценить ситуации, наши возможности, возможности Афона принимать такое количество народу и так далее. Значит, мы провели параллельный мониторинг, значит, нагрузка на пещеру и так далее. Значит, есть положительного очень много. Посетило 384 тысячи человек. Значит, объём, значит, если переводить на финансы, значит, объём 190 миллионов рублей. Аԥснытәи аԥсшьарҭақәа рыӡбахә анаҳҳәауа, Гагреи Пицундеи алаҳамҵозар, хыԥхьаӡара рацәала асасцәа зҭаауа ируакқәоуп Риҵатәи амилаҭ реликттә парки Афон Ҿыцтәи аҳаԥеи. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа поет, апрозаик Игорь Хәарцкиа 60 шықәса ихыҵит. Аиубилиар имшира иахьа идырныҳәалеит алитература абзиабаҩцәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аиубилиар иԥылара еиҿыркааит Аҟәа ақалақь Ахадара акультура аҟәша иатәу абиблиотекаҿы. Иара убасгьы иалахәын Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афилологиатә факультет астудентцәа. Игор Хәарцкиа раԥхьатәи иажәеинраала «Акьыԥхь» абеит 1980 шықәса рзы. Игор Хәарцкиа даныстудентха инаркны анаҩстәи иԥсҭазаара зегьы ҳақалақь Аҟәа иадҳәалахоит. Аҵара даналга ашьҭахь еиуеиԥшым аамҭақәа рзын аус иуан агазеҭ «Аԥсны ҟаԥшь», ашәҟәҭыжьырҭа «Алашара», акыр шықәса аус иуан Аԥсуа радиоҟны. Игор Хәарцкиа авторс дрымоуп акымкәа, ҩбамкәа апоезиатәи апрозатәи рҿиамҭақәа. Иара убасгьы инапы алакуп аиҭагара аус. Аиԥылараҿы ауниверситет апроректор Олег Шамба даԥхьеит Игор Хәарцкиа аԥсшәахь иеиҭеигаз иара ихатә ажәеинраала. Еснагь сҟалоит сара, сыԥсӡом бзанҵы, адгьыл аҿ аԥсшәа абжьы ссир гәанаҵы, адунеиаҿ Аԥсны аӡбахә рҳәанаҵы, аԥсуа ихаҭа ихьӡ ҳаҭырла ибанаҵы. Аиԥылараҿ ицәажәоз ирҳәон аиубилиар дызнысыз аԥсҭазааратәи арҿиаратәи мҩатәы. Иара аус иухьеит аредакциақәа жәпакы рҟны, уажә редакторс дыҟоуп ашәҟәҭыжьырҭаҿы. Афилологиатә факультет астудентцәа рыԥхьеит Игор Хәарцкиа аԥсышәалеи урыс бызшәалеи иҭижьхьоу иажәеинраалақәа. Аиубилиар аиԥылара еиҿызкаази зхы алазырхәызи иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Иҭабуп ҳәа шәасҳәоит. Поезиа бзиа избо, ажәа пату ақәызҵо, абас еиԥш аҿар иҳамоу иахьа ҳанрылаԥшуа, угәы иазҳауан, угәы иахәон. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иури Воронов игәалашәара иазку анаукатә семинар мҩаԥган иахьа Ҵабал ақыҭан. Археолог, аҵарауаҩ, анаука аусзуҩ, акыр шықәса Ҵабал иҟоу аԥсилаа рбааш хада азааигәара аԥшаарақәа мҩаԥигон. Уи иабзоураны ишьақәыргылан акыр зҵазкуа аҭоурыхтә хҭысқәа. Иахьа урҭ аҭыԥқәа ирҭааны ирбеит аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет ахԥатәи акурс астудентцәа. Шәахәаԥш Ҵабалантәи ҳкорреспондентцәа рынҵамҭа. Кәыдрытәи аиҩхаа беиоуп аҭоурыхтә баҟақәа рыла. Араҟа иҟоуп Цибилиум ҳәа изышьҭоу аԥсилаа рбааш хада. Археологцәа рзы ари аҭыԥ акыр аҵанакуеит. Ирацәаҩуп араҟа аԥшаарақәа мҩаԥызгахьоу. Урҭ дреиуоуп Иури Вороновгьы. Аҵарауаҩ, анаука аусзуҩ 15 шықәса инеиԥынкылан араҟа аусурақәа мҩаԥигон. Раԥхьатәи адәаҿы имҩаԥысуаз анаукатә семинаргьы иара игәалашәара иазкуп. Еиҿкаауп Иури Воронов ихьӡ зху анаука-культуратә центри аҳәынҭқарратә университети рыбзоурала. Асеминар иалахәын аҭоурыхҭҵааҩцәа, археологцәа, ауниверситет аусзуҩцәа, астудентцәа. Иури Воронов иԥшәмаԥҳәыс Светлана Воронова иазгәалҭеит аҵарауаҩ игәалашәара иазкны ишымҩаԥысуа еиуеиԥшым аусхкқәа, аха раԥхьаӡа акәны ахыбраҿы акәымкәа, аԥсабараҿы. Илҳәеит аринахысгьы ишымҩаԥгахо аиԥш зеиԥшу асеминарқәа. Аҭоурыхтә факультет адекан Алик Габелиа иҳәеит асеминар ахықәкы хада астудентцәа аҭоурых ахь ирымоу азҿлымҳара еиҳагьы арҵаулара, адунеи аҿы еицырдыруа археологцәа рыхьӡ зыдҳәалоу аҭоурыхтә баҟақәа лабҿаба дырдырра шакәу. Академик Хәыхәыт Бӷажәба астудентцәа ирзеиҭеиҳәеит Иури Воронов рнапхгара зиуаз Ҵабалтәи аекспедициа ду шеиҿкаахаз. Иара иалахәын аԥсуа археологцәа рацәаҩны, афбатәи ашәышықәсахь иаҵанакуа аԥсилаа рбаа аинтерес рзаҵан зегьы. Еиуеиԥшым ажәытә ҭоурыхтә ҩырақәа рҿы изныкымкәа аӡбахә рҳәахьан. 15 шықәса инарзынаԥшуа ицоз Ҵабалтәи аекспедициа иабзоураны ишьақәыргылан аҭоурыхтә фактқәа. Зегьы-зегьы иреиҳабӡоу, жәытәнатә аахысы иҟоу ҳәа Прокопи Кесариатәи иазиҳәоит. Уи шьақәгылеит. Аепископ имҳәыр ааԥшит абра Константин ҳәа. Нас Прокопи Кесариатәи иҩымҭа аҟны иҟоуп убыс еиԥш аҭыԥ аанызкылоз, должность аҭыԥ аанызкылоз, абаа аиҳабы, начальник крепости. Уи иҟаз ихадараз абааз акәын, уи шьақәыргылахеит, ишаҳҭнықалаз зегьы, аԥсила ишхадаз, нас абарҭ амҩақәа ихысуаз зегьы-зегьы, нас ҭоурыхла ҳара иаҳдыруеит, абарҭ зегьы ҳашьагәыҭ абри ауп ҳәа ирыԥхьаӡоит. Араҟа иԥшаан Асовет Еидгыла иахьаҵанакуа зегь реиҳа идуу аԥсыжырҭа, иԥшаахаз амаҭәарқәа ирыбзоураны ишьақәыргылан урҭ зҵазкуа аамҭагьы. 15-тәи ашәышықәсеи актәи ашәышықәсеи рыбжьара иаҵанакуа аматериалқәа ҳаԥшит убраҵәҟьа. Нас ишнеи-шнеиуаз ари акәша-мыкәша иҭырҵаауаз, ара абаа инхоз, изыхьчоз, нас ари иҟаз рыԥсыжырҭа рбеит. Уаанӡа иԥхьаӡан арҭ Ҵабалтәи акультура, аԥшьбатәи ашәышықәса инаркны аҩада. Амала ус иааԥшуан, ана ахылҟьаҿылхақәак, ԥҽыхақәак, аха аԥсыжырҭаҟны иахьнеиз, иҵегьы ижәытәыз абас, актәи инаркны аԥшьбатәи анӡа ҳаирала, уи анаҩс иҵегьы ижәытәыз аҩбатәи, актәи ҳаира ҟалаанӡа, нас абри неибанеиҭны шьҭрала ишаауаз атәы шьақәырӷәӷәахеит. Убри нас иаржәытәит 600 шықәса. 600 шықәса аҭоурых иазымдыруаз. Аԥсилаа рынхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа ицҵамкәа иаанхо макьана ирацәоуп, аха аамҭа иара атәы ҟанаҵоит. Абаш иацәынхаз аԥҽыхақәа еиқәырхатәуп, урҭ нап рыдкыламзар, аҭоурыхтә баҟақәа ҳцәыӡыр алшоит. Уи адагьы, ара иуԥылоит археологцәа еиқәаҵәақәа ҳәа изышьҭоу имҩаԥыргаз аусурақәа. Ақьырсианра анышьақәгыла аамҭазы иҟаҵаз ахыбгьежь ааха аҭан, аҭоурыхҭҵааҩцәа еицҿакны ирҳәоит Ҵабалтәи аҭоурыхтә баҟа ахылаԥшра шаҭатәу. Даараӡа аԥхасҭақәа ҟамларц азыҳәаны ишьақәыргылатәуп аҭҵаара аус, ахылаԥшра аус, аишьақәыргылатә ус, абарҭ зегьы-зегьы акакала. Нас уаанӡа археологцәа рымацара ишыҟаз уашьҭа иауам, ара иаҭахуп агеографцәа, аботаникцәа, аҭҵаарақәа рзыҳәангьы ибзиоуп. Анаукатә семинар аҟны иҟаҵан еиуеиԥшым ажәахәқәа Иури Воронов аԥсилаа ирызкны. Астудентцәа ракәзар, жәаҳәарада арҭ аҭыԥқәа рҭоурых атәы раҳахьан ашкол аҿы, анаҩс иреиҳау аҵараиурҭаҿ. Дара агәахәара рнаҭеит иахьа рыблала ирбартә еиԥш алшара ахьроуз. Аҭоурых ҳара алекциақәа рҿы ашәҟәқәа рҟынтә иҳаҳахьеит, аха лабҿаба иахьаҳбаз уи ҳа ҳзыҳәан даара акыр аҵанакуеит. Сгәы иаанагоит, ҳаԥхьаҟагьы археологиатә ԥшаарақәа мҩаԥаҳгоит, еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа мҩаԥаҳгап ҳәа. Асеминар аиҿкааҩцәа, уи алахәылацәа агәыӷра аадырԥшуеит, ас еиԥш аҭоурыхтә баҟақәа ирҭааны анаукатә усурақәа рымҩаԥгара ҳаԥхьаҟа итрадициахап ҳәа. Альбина Жьиԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Очамчыра ақалақь иалсуа амҩақәа реиҭашьақәыргыларазы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ақалақь амҩақәа рҿы аремонт ҟарымҵеижьҭеи акыр шықәса ҵуеит. Дара реиҳарак рҿы машьынала амҩа асрадагьы шьапыла аныҟәара уадаҩын. Араион ахада Хьрыԥс Џьапуа идҵа инақәыршәаны ари апроблема аӡбара нап аркуп. Мышқәак рыла амҩақәа рҟны иааганы иқәрыԥсахьеит 250 машьына рҟынӡа абӷанҷ. Анаҩс иара техника ҷыдала еиҟарартәуеит. Хара имгакәа ақалақь ауааԥсыра алшара роуеит ҿыц еиҭашьақәыргылоу амҩақәа рыла аныҟәара. Амашьынақәа зымныҟәо, ауаа зымныҟәо, аӡқәа, аӡмахқәа ҭәны иҟоуп. Иахьа ахԥатәи мшуп, ҳаҿуижьҭеи 30 машьына ҳазгылоуп. Аусура ҳаҿуп, иаци, иахьеи жәаци, 250 машьына аҟынӡа иқәҳаԥсахьеит. Уаха асааҭ 6 рҟынӡа аус аҳуоуп. Нас абри аӡцарҭақәа, абри ливневка ҳәа заҳҳәо, аливневкақәа зегьы ԥшәны иаан, уи арыцқьа ҳаҿушьа ҩымз ҵуеит. Уажә еиҭа ҿыцны ҳалагеит, 46 километр ауп аливневкақәа ақалақь аҩныҵҟа. Иаҳрыцқьахьеит 20 километр аҟынӡа. Ашьҭи абжанӡа иааҳартхьеит, ҳазҿу ала. Ихшәымхшәа шәгәы ианбаанаго? Ну, зегь ҳархьымӡам, аха ҳвозможность злаҟоу ала, еиҭа мчыбжьык абри ахәаша шынӡа ус ҳаурц ҳагәы иҭоуп, ахәаша шынӡа ҳаилгоит, ус сазхәыцуеит сара. Ахәаша шынӡа абри ақалақь аҩныҵҟа иҵас ауаҩы дабжьысуа, машьына зцо, шьапыла зцо, ахәыҷқәа зныҟәо убыс иҟаҳҵар ҳҭахуп. Аԥсны абзазаратә маҵзура уаанӡатәи аминистр, Аԥсны акоммунист партиа иалаз Ражден Хьыкәыба иԥсҭазаара дахьалҵыз инамадан, аԥсыжра аиҿкааразы иаԥҵоуп аҳәынҭқарратә комиссиа. Уи хантәаҩра азиуеит Аԥсны ауаажәларратә палата аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Виачеслав Цыгәба. Ахәыҷтәы хореографиатә студиа «Иааирума» Казань имҩаԥысуаз амузыкатә сахьаркыратә ҟазара жәларбжьаратәи аицлабратә фестиваль аҿы жәлар рыкәашара аноминациа аҟны Гран-при ранашьахьеит. Арҿиаратә еилазаара «Триумф» аҟынтәи иҷыдоу ҳамҭаны иҟалеит Москва ақалақь имҩаԥысраны иҟоу аҳҭнықалақь аԥшшәқәеи абжьқәеи ҳәа хыс измоу жәларбжьаратәи аицлабратә фестиваль алахәхаразы ааԥхьара. Уаҵәы амш зеиԥшрахо ҳлырдыруеит Афина Жьиԥҳа. Хәлабзиақәа, ҳтелехәаԥшцәа, иахьа хәашоуп, ҳаԥхьа ишьҭоуп аԥсшьара мшқәа. Урҭ амшқәа рзы адәахьтәи аусқәа змоу аманшәалареи агәалаҟазаара бзиеи шәыцзааит. Аӡқәа еиҳау рҭагылазаашьа амаҵзура излаанацҳауа ала, асабша амш шәшьуеит, ақәа леиӡом. Амҽыша амш аҭагылазаашьа аҽаԥсахуеит, анырра анаҭоит аҳаиртә ӷәӷәара ҳаракы. Аамҭала ақәа леиуеит, аҳауаԥхара уахынла 5 градус, ҽынла 12 градус рҟынӡа инаӡоит. Ҿырԥшылатәи ҳауа цәаакыра шәҟәҭак рҟынтәи 90% ҟалоит. Аԥша изадуп секундк ала аласра 3-5 метр. Аԥснытәи ашьхақәа ирыԥну аибӷа уахынла 4 градуск рҟынӡа ихьҭахоит, ҽынла 2 градуск ыҟоуп. Ԥсҳәы уахынла 5 градус, ҽынла 2 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Лаҭа уахынла 3 градуск рҟынӡа ихьшәашәарахоит, ҽынла 4 градуск ыҟоуп. Аԥсны мрагыларатәи ахәҭа, Гал уахынла 0, ҽынла 9 градус, Тҟәарчал уахынла 2 градуск, ҽынла 5 градуск ыҟоуп. Очамчыра уахынла градуск рҟынӡа иԥхарахоит, ҽынла 10 градуск рҟынӡа инаӡоит. Гәылрыԥшь уахынла градуск, ҽынла 11 градус. Аԥсны мраҭашәаратәи ахәҭа, акурорттә қалақьқәа, Гагра уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус, Пицунда уахынла градуск, ҽынла 10 градуск рҟынӡа иԥхарахоит. Гәдоуҭа иахьаҵанакуа уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус рҟынӡа иԥхарахоит аҳауатә лашәақәа рыда. Афон Ҿыц уахынла 3 градус, ҽынла 12 градус ыҟоуп. Аԥсны агәеисырҭа Аҟәа аҳауаԥхара уахынла 2 градус, ҽынла 11 градус. Амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Ацәқәырԥара мчыдоуп 25-75 сантиметр рҟынӡа. Ажәлар разгәаҭарақәа рыла, иаалырҟьан акәакьаҿ зҽызҵәахуа абызкаҭаҳа рацәахар, уи амш бзиа иазҳәоуп. Аԥсшьара мшқәа раан шәгәы иахәаша ажәабжьқәа шәаҳаит. Иахьатәиала сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, ҳаибабоит ашәахьаҽны. Аинформациатә дырраҭара абри ала ихыркәшоуп, шәареи сареи иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.